menjaga kehormatan diri dan berhati-hatilah supaya engkau tidak bertindak seperti orang yang bodoh atau pelojo, dan fikirkan wajahmu baik-baik, dan jangan engkau banyak mengisyaratkan dengan tanganmu. Jadi jaga kalau kita perlu berdebat itu boleh kalau sampai masanya, tapi dalam dakwah jangan terus berdebat. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah, barulah wajadilhum billati hiya ahsan. Nah, kita ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, dengan hikmah dahulu, wal mau'izatil hasanah, dengan nasihat yang baik-baik. Tak juga dia dengar, baru boleh berdebat. Wajadilhum, itu baru peringkat yang ketiga. Wajadilhum billati hiya ahsan, yang bagus-bagus. Sama juga kalau kita nak berdebat dengan orang, bacakan yang Hizbul Izzah tadi dan baca 41 kali, insya-Allah dijawab. Dan jangan engkau banyak menoleh ke belakang, dan jangan engkau duduk di atas kedua lututmu. Duduk kedua lututmu ni kan orang kadang-kadang dia macam mana, lutut tu dia diri kan? Macam entom ni duduk di atas punggung, yang duduk atas lutut tu lutut, dia macam punggung dia berdiri ke atas lutut. Demikian. Sebab itu tanda kita tidak menghormati orang lain dan tanda kurang hormat dalam majlis. Dan apabila telah hilang marahmu, maka bercakaplah baik-baik. Tadi kita kembali balik yang disebutkan bahawa hendaklah engkau menjaga kehormatan diri. Kehormatan diri ini dalam kita berhujah dengan orang lain, jaga kehormatan diri. Maksudnya hendaklah kita menggunakan perkataan yang bagus-bagus, jangan sampai menyakiti hati orang lain. Sebab lidah ini dia kecil je. Sebab itu disebut saghirul ismi kabirul ithmi. Kecil lidah ni kecil, tapi bahaya dia sangat besar. Sebab itu para syekhuna menyebut bahawa bahaya yang nama lidah ni sehingga dikawal oleh dua benda. Lidah apa yang kawal lidah? Pertama sekali gigi. Ini kan lidah dalam lidah. Yang kawalnya apa? Gigi. Bukan sakit gigi sahaja pagarnya. Yang kedua adalah syafatain, ni bibir. Nak jaga makhluk yang namanya lidah. Sebab itu lidah ni Masya Allah, kalau tidak dijaga lebih tajam daripada pedang. Jaga-jaga semua ini. Baik, dan apabila telah hilang marahmu, maka bercakaplah baik-baik. Sebolehnya kalau kita marah, dengan kita bercakap. Sebab bila kita marah ni, ada syaitan bersama dengan kita. Dahulu saya sudah bicarakan, ada seorang yang dia ini dikasari oleh orang. Nabi SAW menghampirinya, tapi di satu ketika lain, maka bila dia mula nak balas, Nabi menjauhi daripadanya. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, tadi kami lihat Tuhan, ketika beliau dimarahi, kami lihat Tuhan mendekati. Tapi bila dia sudah mula naik syekh, Tuhan jadi lari. Kenapa demikian? Nabi SAW mengatakan, dia ini ketika dia sabar, innallaha ma'as sabirin, Allah bersama dengan orang yang sabar. Malaikat bersamanya. Siapa tak mau sama dengan malaikat? Karena itu saya hampirkan diri itu. Tapi ketika dia mula marah, maka malaikat sudah pergi, yang datang padanya adalah iblis dan syaitan. Maka aku lari daripada iblis dan syaitan. Itu kata ulama, orang yang marah ini dikongkong oleh iblis dan syaitan. Sebab itu wajahnya seperti syaitan. Orang yang marah wajahnya seperti syaitan. Matanya yang begitu menarik sebelum marahnya, Masya Allah, sudah menakutkan. Bola matanya yang begitu mempesonakan sudah nak tercebul keluar kerana merah. Masya Allah, mukanya yang begitu ayu dah pula hewat sana hewat sini, keluar dari giginya yang menakutkan. Masya Allah, jadi wajahnya seperti syaitan. Kerana itu bila rasa marah, berdiri, duduk. Bila duduk tak boleh juga, lari. InsyaAllah kita tak akan marah, insyaAllah.
Kalau marah dalam keadaan tidak berwuduk, maka hendaklah tidak berwuduk, insya-Allah tidak marah, insya-Allah. Dan apabila sultan menghadap, dan apabila sultan mendekatimu, maka anggaplah dirimu seakan-akan berada di atas mata pedang yang sangat tajam. Kerana apa? Bukan hanya sultan, orang kaya mendekatimu, sebab fitnah yang namanya duit ni, Masya Allah, tabarakallah, sangat luar biasa. Tidak sedikit orang-orang yang dahulu sudah lurus hatinya, tidak dimain dengan fulus, semuanya jadi kelabu mata, kata orang. Sebab apa? Sebab duit fulus. Demikian. Tambah lagi kalau sultan, sebab sultan ni kita kena jaga hati dia. Kadang-kadang benda itu salah, tidak berani kita tegur sebab dia sultan. Jadi karena itu Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah antara ulama yang berjaga-jaga dengan sultan, tidak mau sangat kita pergi kepada sultan, karena nak menjaga muruah. Sebab itu orang-orang alim pun demikian, Masya Allah. Di ketika Khalifah Harun Ar-Rasyid, ni antara yang bagus juga, kerana dia ini sangat memuliakan ilmu dan ulama. Di zamannya, Masya Allah, ilmu itu berkembang. Ketika beliau mendengar yang Al-Imam Abu Yusuf mengajar, lalu dipanggilnya ke istana, siapa tidak mau? Masya Allah, kalau dipanggil ke istana, Masya Allah, habuannya mesti lebih lagi, sebab sultan belum bagi apa yang kita nak. Mengajar ke istana, ya imam, datang ke istana mengajar. Lihat orang yang berprinsip, bukan kerana nak duit. Lihat dia, dia kata bagi tahu utusan khalifah datang kepada Al-Imam Abu Yusuf. Al-Imam khalifah panggil tuan untuk mengajar di istana. Ini panggilan daripada sultan. Apa kata beliau? Ini imam yang berprinsip dan akidah yang kuat. Bagi tahu kepada khalifah, al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilmu itu didatangi, bukan ilmu yang mendatang. Ni macam malam ni, lagu mana kita ni? Terbalik ni, kita ni. Siapa naik, siapa tunggu. Dia, Masya Allah. Kalau itu prinsip al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Malam ni terbaliklah kita. Sepatutnya itu pakat main ramai-ramai di rumah no. Pula yang pergi tekan minyak banyak duit, jumpa di sini. Masya Allah, khair, tidak masalah khair. Sebab makanan waktu itu nak keluar gate pun dah masalah dah. Khair, insyaAllah kami berkorban. Karena itu pengorbanan mesti dibayar dekat pengorbanan. Karena itu Masya Allah, bagus untuk semua. Ini namanya prinsip, orang yang ada prinsip, Masya Allah, Allah. Dan jauhilah daripada bersahabat dengan orang yang hanya suka kepadamu ketika engkau senang sahaja, kerana dia adalah musuhmu yang paling berbahaya. Dan jangan engkau jadikan hartamu itu lebih mulia daripada maruah. Masya Allah. Imam Ali karamallahu wajhah mengatakan ilmu dan harta. Ilmu itu menjaga harta, bukan harta menjaga ilmu. Sebab ilmu itu semakin diamal, semakin dipelajari, semakin bertambah. Kalau harta itu semakin diguna, maka semakin berkurangnya. Karena itu ilmu dengan harta, maka ilmu itu lebih. Sebab itu nilai ilmu ni Masya Allah, tabarakallah, nilai yang katanya ilmu itu, Masya Allah, tabarakallah. Nabi SAW seperti yang dinukilkan oleh Al-Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin bersabda, Nabi SAW bersabda, ulama ummati ka'anbiya Bani Israel. Ulama zaman aku daripada umatku adalah seumpama Nabi bagi orang Bani Israel dahulu. Mana menunjukkan, Masya Allah, nak menunjukkan yang namanya ilmu itu, Masya Allah. Karena itu orang yang Allah Subhanahu wa ta'ala bagi padanya ilmu, walaupun mungkin tidak ada harta, orang ini darajat yang tinggi di sisi Allah. Tapi
Tapi kalau dia banyak harta, tak pandai bab ilmu, oh ini sangat rendah dalam pandangan Allah. Sebab itu para ulama menyebutkan dalam menafsirkan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din." Siapa yang Allah kehendaki baginya kebaikan, Allah akan faqihkannya bab agama. Apa maksud faqih? Faqih ni dia tahu dan dia amal. Orang yang tahu solat berjamaah itu pahalanya besar, tapi tidak solat berjamaah, orang ini orang yang alim, belum faqih. Muslimat yang tahu bahawa mengenalkan duduk itu dengan sempurna wajib, tapi dia keluar di KL, tetap dia expose megihinya, maka dia ini alim tapi belum faqihah. Nah, orang yang faqih bab agama ni dia buat, dia ada ilmu, dia alim, kata ulama. Dalam menafsirkan may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din, siapa yang Allah kehendaki baginya kebaikan difaqihkan dalam bab agama. Kalau dia ini tidak punya harta, kekayaan, hidupnya sederhana, tapi dia difaqih,